Kubera iki ntimubakundisha n'ururimi rwanyu? Mengo abajournaliste bo ngaha mwese n'aba étranger. None ko mugurura imbibe, ntimukundishe abantu igihugu cyanyu, ibintu byanyu? Kinatambishije abazungu kugira bumve ko umudiho ujya n'umutsibo. Kubera ko twe tuvuze indirimbo z'abandi kandi ataco turonka. Wagute kandi ataco turonka? Umva, twe tuzorihwa gute kandi tucemerera yuko ivy'ahandi ari byo bifise agaciro? Kandi wuguruye imbibe, bamuhamagaye Muyomba canke bahamagaye uwundi Fizo canke bahamagaye Roriro canke Satbi, bamuhaye nk'imiliyoni 2 canke 3, naho nyene bamubwira ngo none ngo araza tu, ngo atakuya, ngo sinuwa papa. Ukaca usanga rero wa wundi avuye hanze akubise nka 20 million. None wewe wumva biri hehe? Turiko tuja hehe? Ya, ndabaramukije bakunzi ba Ndaha TV. Nkuko mubibona, imbere ya kamera muri kumwe na Adronis Promoter, wa musore wanyu, wa musore yama yipfuza kugira ngo abazanire ibintu bigiye bitandukanye biriko biratrendinga muri industry ya music. Rero nk'uko mumbona, nagiye kubahigira umwe mu ba legend ba Buja Flavor yitwa Vivi Muyomba, umwe mu bantu bakoze ibintu byinshi. Reka rero ntarinze ndabarambira, ndamubazanire kwanza abanza baramutse, abatamuzi bamumenye. Vivi, turakuramukije. Mahoro cyane. Ya, turi kumwe n'umustar canke umusuperstar, umuntu amaze imyaka myinshi aririmbira Buja Flavor. Nibaza yuko yoba yatanguye juste nka 97, 1997 canke 1996. Watanguye kuririmba ryari? Aho je nari kuri terrain muri iyo myaka. Wari kuri terrain? Yeah. Watanguye kuririmba ryari? Kuva nkivuka. Wavutse uririmba? Yes, kuva nkivuka nararirimba, ko nararirimba mu rusengero, naririmba muri église. Urumva nari umuririmbyi. Ah, waririmba muri église. None ni ikihe kintu catumye utaririmba gospel ugashima kuririmba izi ndirimbo? Indirimbo zose ni iz'Imana. Iz'Imana. Yes, amajambo gusa yabaye mabi ubutandukanye n'ubugombe bw'Imana. Mugabo uririmba urukundo, ikintu gihuza abantu, ikintu gituma abantu basubiza hamwe, ni Imana iba yabikoze, yeah. Ya, Vivi Muyomba ni umwe mu bantu bamaze gukora ibintu bigiye bitandukanye, ariko tugeze kuri iyi ndirimbo Paradiso, turiko turabona umengo Vivi Muyomba je n'iyindi shusho, ariko arahindura style ukuntu. Mu gihe twari tumenyereye indirimbo ziwe tubona abantu batamba ikirundi bagira nte, ariko uyu munsi tugaca tubona abantu ba salsa. Mbega ugiye guhindura canke ni ukugira ngo abantu ntibamenyere vya bindi? Ah, je ndi umwanditsi w'indirimbo. Urumva rero hageze kwandika simenye ico nandika. Hageze igihe nandika ico nico kiza, nico nca nsohora. Ariko si ijya Paradiso, hari iyindi yari imbere yayo yitwa Shugwe ryanje, nayo yari kizomba. Yeah, si Paradiso nahinduye, yeah. Ya, uyu mwaka turabona yuko utanguye vraiment ufise inguvu ziteye ubwoba ku ma video, vraiment afise qualité nyene, ubona yuko ati iyi video si za zindi z'amafaranga nyene aciriritse. Mbega Vivi Muyomba yoba afise plan imeze gute muri uno mwaka? Mbega tugiye kubona iyi ndirimbo ya Paradiso yonyene canke hariho izindi nyinshi tugiye kubona? Hari izindi. Ndafise umugambi wo gukora video ya Tereza, indirimbo yanje Tereza. Ndafise umugambi wo gukora album ya video. Urumva sinzoguma ntafise amavideo menshi ya umugambi wanje no gukora amavideo menshi kugira abantu babone amasanamu y'igihugu, babone abakobwa beza b'igihugu, babone n'akaranga k'igihugu. Kandi rya si ziriya ndirimbo, si kuvuga ngo nahinduye, oya. Ujya n'umutsibo w'u Burundi, mugabo uri mu bicurangisho ca yitwa kizomba, yeah. Ya, Vivi Muyomba, twarabonye muri ijya ndirimbo y'iwawe Paradiso, twarabonye haguma hagaruka logo ya Arena na CCF. Mbega hariho projet mwa mufitaniye canke hariho ibintu musanzwe muriko murakorana na Arena canke CCF? Oya, baramfashije. Harimo na CCF gusa, harimo na Wakawaka. Baramfashije, hari ibintu bamfashijemwe, mugabo nta ucubibona iriya logo nteza kwishaho kubera baramfashije. Irya piano niyo muri CCF, ikibanza cyabo ni CCF, muri Arena, yes. Mbega biramaze gushika ugasaba collabo aba baririmbyi tubona, sinshobora kubavuga amazina, ariko abaririmbyi ubona yuko bariko barakora ubunya, ugasaba collabo umuntu ati genda akeneye ko turirimbana, akakwankira? Hanyuma rero je sinkunda ama featuring. Kubera ko utakunda amafeaturing? Gusaba, sinkunda kuja gusaba. None nagenda gusaba bakanyaka imiliyoni 5, nzoyakora? Je sinkunda gusaba, papa, no. Ariko uje kugusaba wowe nta miliyoni 5 musaba, uramubwira ati: "Nk'umwana w'Uburundi, ingo dukore kugira ngo nawe ndagufashe, nawe ushike aho wifuza." Yego, twovyumvikana ko kubera no ndamwatse miliyoni 5 yoba yakuye he? Nawe iyo ndirimbo nawe aca yitwara he? Bivana n'iyo ndirimbo ikigiye gukora. Hari n'indirimbo no, yonzanira n'imiliyoni 10 nkayimusaba, bivanye na projet y'iyo ndirimbo. Kandi uwo ari we wese yoza tugira kugira na featuring na Muyomba canke kuja gusaba je featuring, si kuvuga ngo sinoja gusaba, bivana na project y'iyo ndirimbo ija gushika hehe, ujya musane mugenzi wanje idufasha iki, kuko hari indirimbo uririmba ikava ntive mu Kamesa ngo ishike mu Kinanira. None ntubizi, eh? Ukaririmba indirimbo wowe ukazoguma wumvirizwa n'Abanyakamesa gusa, cyangwa ukaguma uririmba indirimbo yumvirizwa n'Abanyakanyosha gusa, ntirenge Kinanira. Umva rero, ubanza kuraba iyo musani kwanza iyo ndirimbo izobashikana hehe. Mbega Vivi Muyomba aririmbye igihe kinini, imyaka myinshi, ariko tugerageje gukurikirana ama page yiwe canke ama channel yiwe ya YouTube, turabona yuko umengo Vivi Muyomba ariko aritaho karaoke gose gusumba kuririmba. Tugerageje kuraba ibijanye n'ama views canke turabona yuko umengo uriko uragenda buke buke. Mbega ubona ingufu nyinshi witaho karaoke gose gusa? Karaoke ni igiki bwana? Karaoke, kuririmba. Muri karaoke dukora ibiki? Muraririmba. None hanyuma ibyo bindi nitaho, ugomba niteho n'ibiki? Ugomba nivuze niteho ibiki? Natandukanije karaoke, kuririmba kujya ushobora kuja kuri stage ukaririmba n'indirimbo z'abandi, no kuja muri studio biratandukanye. None wumva umuntu aririmba cyane arinde? Umuntu yama kuri stage n'uwo uja kuri studio umunsi umwe, wumva arinde aririmba cyane? Uwama kuri stage niwe aririmba cyane, ariko sinabihakanye, navuze ati turiko turaraba kuri part yo kuja muri studio, sivyo? Uriko umengura. Je nta mwaka ntaba mfise indirimbo na video. Nabasani bangahe ngaho umwaka uhera bafise indirimbo? Kandi ndakubaza, iyo ndirimbo ko mudusaba indirimbo, muzikoze iki? Indirimbo. Bwire ko izo ndirimbo tubaha z'igihugu, mwe mutumarira iki kugira izo ndirimbo twebwe tuzidufasha iki? Indirimbo z'iwanyu ziravuzwa. Mwe mudusaba indirimbo, sawa, murazidusaba, baririmbyi twandika indirimbo, safi. Kandi kandi naho mutodusaba indirimbo, twe tuza kwandika indirimbo, ko nico twahamagariwe, kuririmbira igihugu, kuririmbira imitima ishaka indirimbo. None mwe mudufasha iki? Izo ndirimbo zidufasha iki kwanza? Mu majambo make uvuga yuko wewe uhejeje gusohora indirimbo, aba journaliste akazi kaba gasigaye ari akiwabo, wowe urumva ubuhejeje. Mwebwe ba journaliste muheje, namwebwe mukoze ziba mukosa se zibafasha iki izo ndirimbo? Ngoma mumbwire kwanza, indirimbo z'u Burundi zidufasha iki? Sivyo? Manza umbwire kwanza ya hama uca uvuga na karaoke. Ya indirimbo. Mama kuri stage kugira kuri karaoke turonke ico dufungura, kubera uraze Muyomba usanze umunsi umwe nonze ngaye magufa ari hejuru, uzovuga ati: "Uriya alikuwa ni Muyomba musani arata marage." Unanisikia? Nagiye kuyarondera marage n'imishasi izonyica. None mwebwe rero izo ndirimbo tugiye muri studio, si namwe muzakiriye, zidufasha iki twese hamwe mu gihugu, ko tusangiye umwuga twebwe na mwebwe? Turaririmba indirimbo mukazifata, kandi namwe muraruha. Erega ni si jese ndabajya umuhari, twese nujya afise kamera araruha. None twese hamwe zidufasha iki? Ubwo butunzi dufise, Muyomba zana undi musani hari akazana nde nini nani, twese bidufasha iki? Ya iyo wewe udahari je sinshobora kubaho, kandi jewe na jewe ndahari kugira ngo nanje shikane ibikorwa vy'iwawe kure. Rero nimba ndi umu journaliste, ndi ngaha kugira ngo menyekanishe ibikorwa vy'iwawe. Uheje kumenyekanisha rero, kubera uraruha. Raba nk'ubu iyo wavuye waduze imisozi hehe amanini, uraduga baza kwa Muyomba ni hehe makuru ashika. None eske hari icyo uronka muri uwo? Erega sindiko ndiko ndabaza kuri kiganiro twagize n'umuziki wacu niki nawe ni sawa. Mbega wewe uri kuraraba inyungu yiwawe ni iyihe? Ni ikihe kintu ubona ushobora kuronka mu muziki, mu gihe bamwe bavuga ngo umuziki ntacu duha, abandi bakavuga ngo twebwe vraiment Vivi yarubatse étage kandi ari umuririmbyi? Mbega inoti Yavuze ko nubatse étage? Ya mu baririmbyi b'Abarundi, Vivi niwe muntu afise étage wenyene. Niwumva yuko gusa ntituzi amaheri iyo yavuye, ntituzi ko yavuye mu muziki canke yoba yavuye ahandi. Mbega wo muziki uguha gute? Umuziki nibyo nakubwiye rero, yuko je nama kuri stage, numva burya ndonka buke buke, nibwo bumfasha. Kubera je sindi umusani, je ndi umucuraranzi, ndi umuririmbyi w'igihugu yani. Urumva rero burya buke buke buramfasha. Sinzi we rero ko umugabo naho gufasha. Jewe rero burya bumfasha sikirenga ntaga si ma étage. Ndi yavuze ngo mfise ama étage, ibyo nta ma étage. No ndafise akantu mbamwo kubera ndi umugabo, mfise urugo niki ntezwa kugira aho mba. Singomba kuguma mpanze ndara mwibarabara, nimuka Nyakabiga, Kamenge, Kanyosha, yeah. YouTube hariho ikintu ikumariye canke no kugira ngo uryohere Abarundi? Mariye kubera ni ubu urazi ko kera twatwara indirimbo ku ma CD, uranyumva? Ubu byaravuye, tujana n'igihe, bikimarira bitakimarira. Kandi YouTube sitezo, YouTube ntaho duhuriye je nayo. Je ndi umuririmbyi w'Uburundi, ndirimbira igihugu. Je ntizogaburirwa n'igihugu, singaburirwa na YouTube. Je ngaburirwa na YouTube, ndirimbira YouTube. None gasha wewe uri ubu uriko urakorera YouTube, iyi TV ni YouTube? Yeah. None ninda kugaburira? Ariko mu bingaburira hariho dukeyi tuvayo. Naho tuvaho, umviriza nshuti yanjye, si jewe nkwiye kubikurikirana ivyo. Je ndi umuririmbyi w'igihugu, ntuza kugaburirwa n'igihugu. Kwanza igihugu nico kubera ko iyo YouTube itobeye igihugu, yo igihugu kikarihishwa mu Burundi tukarihwa no Burundi tutarinze guca muri YouTube. Umenya gute ko ayo mahera yashitse? Kwanza uca mu maboko ameze gute? Ntiwopfuma uyatora ku komine Musaga, komine nini, ukayatora uvuga ati canke muri banki ya hehe. Ibyo rero bya YouTube bica muri Amerika, bica hehe, bikwiye guhinduka. Ya mbega wewe nk'umuririmbyi, Amicale des Musiciens canke Coopérative des Musiciens ikumariye iki? Irakimariye kubera iravugira abamizisi, none ntivugira abaririmbyi? Iravugira abamiziki. Kubera iki mutarayituma kugira ngo ibwire bwa Burundi mukeneye ko bahemba? Je ndafise ivyiyumviro nka muyomba, kuko je inama niyumvira. Mugabo ico niyumvira ca mbere ni uko YouTube, uranyumva, nimba igomba kuriha abasani b'igihugu, tukwamara dukwiye kuyatorera mu Burundi ku rwego ku biro nka kujya tubona muri Smart. Nakuvuga nimba ari buru ari OBR, nimba ari iki kakopera na YouTube, ikamenya naka yinjija ya uti no womenya gute wayo winjije? Ya mu majambo make usaba yuko izo koperative canke izo Amicale des Musiciens zishobora gushika imbere zikabwira ubushikiranganji bubajejwe kugira ngo bugire konti. Yes, n'indirimbo z'inyarwanda n'iz'igitanzania n'izahehe ntibayatorera, barazi aho ukuntu bigenda. Natwe batwubahirize ko indirimbo zacu ntizivuzwa ahandi, mugabo mu ngahe aha iwacu iz'abandi ziravuzwa. Kubera iki? Ibihugu tubana bafuma bavuza inyamerika, mugabo ntibakuvugirize indirimbo y'u Burundi nko mu Rwanda canke, uranyumva, no muri Tanzania. None kubera iki twe tuvuze indirimbo z'abandi? Kandi ataco turonka. Wa gute kandi ataco turonka? Umva, twe tuzorihwa gute kandi tucemerera yuko ivy'ahandi ari byo bifise agaciro? Ya nibaza yuko Narisi usanga uvuza ubundi, ugasha usanga kuvuza uwo mwana wo muri quartier, wo muri nani. Apana jewe, je singomba kumuvuza jewe. Abarundi, imiziki si ya muyomba, indirimbo ni iz'igihugu, ni iz'abantu bose. Abana rero bose b'u Burundi baririmba afise iyo ngabirano bakwiye kumenya ko hari bateza kuronka icyo bazofungura, kuko je ndi umusomyi wa Bibiliya, mpora soma gatoyi Bibiliya. Icyo ukoze nico kigutunga, kubera nico Imana iba yarakwandikiye. Navuga rero, sinzi ko urumva ico nagombye kuvuga. Nagombye kuvuga yuko umuziki w'u Burundi canke abaririmbyi b'u Burundi, dukwiye kugira umuntu canke leta, uramva, kwanza si umuntu, ni leta, ishira hamwe kanaka ribifata mu maboko, twese indirimbo zigaca hajya, uranyumva? Usohoye indirimbo yawe igaca hajya, bakamenya ati indirimbo zivuzwa gutya, atari umuntu wese ugatwekiwe, kuko ugatwekiwe ntabyo dushobora. Ntushobora kwandika indirimbo ngo uce uja kugira promotion, ngo uce wishyuza amahera ya YouTube nko kuri kurambarira, ngo uce uja muri studio, uce uja muri karaoke nka jewe kugira ndonke basi ajya antunga. Mugabo ufise umuntu agufasha, igihugu kikagufasha, iyo YouTube ikagira imigenderanire na n'igihugu canke na ministere yacu tujejwe, amahera yose agashika hajya, umuntu ugatonda hajya bakakubwira ati wewe winjije aya, biroroshe kurusha wewe uguma ukubita amatelefone ubaza ngo ndonderera aho nzohemberwa kandi uri Umurundi. Wewe ibyo wumva biba hehe? Ya nibaza yuko Muhemberwa hehe? Ya nibaza yuko Amicale des Musiciens Twe tuyo tuziririmba, mwebwe mukazipromota, murahembwa, namwebwe muraronka. Byawa. None bigenda gute? Kubera ko mutanga? Turitanga kugira ngo turabe yuko mwebwe mwobone ejo hanyu mu zindi nzira za karaoke, kujyanya uja Kiriri Garden, ukaja CCF, kugira ngo uyu munsi Edouard tuboneke. Turagerageza gukora kujyanya kugira ngo uyu munsi. Ibi mwebwe muvuga byo baririmbye, mutubaza ibibazo mutubaza twebwe, mwebwe ntibibaraba? Twe biraturaba. None mukora iki kugira ngo namwebwe amahera yanyu nk'ubu iki kiganiro wakoze kugira ucurihwa neza, Vivi Muyomba baturabe twese, uronse iyo angahe, nanjye basi uvuga ati: "Muyomba, twari kumwe, unyibuke." Nibiki none bihabuze iki kugira? Ya, nibaza yuko Amicale des Musiciens canke ubushikiranganji bujejwe ivy'abaririmbyi ico Amicale, hapana kubeshera. Amicale des Musiciens irafise gushira. Oh no, sinavuze ngo ibikore, navuze ngo idushikire imbere, kuko aho je nshika nawe naho ushika ari aho tugeze. Ntuvugirire ngaha basi, uzoshike mu biro kwa Romeo, perezida wacu mushasha, arakira abantu neza. Washika umubwire ico ciyumviro, naje nzokimubwira nitwahura, nzomusaba umubonano duhure ndayimubwire. Mugabo tuvuge turi benshi, ntihaba umuntu ngo umengo ngo we ngo ururirimba, mwe mudusaba indirimbo ngo wazimye, ngo Muyomba ngo wazimye. Urazi indirimbo amahera itwara? Indirimbo itwara amahera menshi. Aba bose ubona bitanga, bafise amavideo, batanga amahera menshi. None bayagarura gute? Barayaronka? Ntayo baronka. Uri si ko? N'uyaronsa yaronka mu makonseri. None ko bavuze ngo YouTube irabariha, je YouTube ntirandiha, ntirigena ndiha. None wambwiye ko bayaronka, barayaronka? Hariho abayaronka n'aho atari menshi. Ni bande ko wambwiye ngo je mfise ama étage? Vivi Muyomba, turaherutse kubona mu ndirimbo yawe Paradiso, twarabonye abadanseri n'abadanseze b'abazungu. Mbega iyo bari target woba ufise kugira ngo? Gutambisha abazungu? Oya. Murapofoka ba. Oya, si yo gutambisha abazungu. Uyu munsi urashobora gukoresha umu queen video wo muri Tanzania, hama Za, numvise ikibazo cawe. Je ndi Muyomba, ndahinduka basi, ndahinduka basi, ndahinduka. Je ndi intare, apana za ntare zimwe zimpona numva zivuga zidafoka. Ndi intare yitonda yo mu mutima, kuraba target, umwanya aho ugeze, niki niki ukaraba. Uranyumva? Yes. Abazungu rero n'abantu nk'abandi kandi bakunda akaranga k'iwacu, tubibakundishije. N'abafilipino ngaha bariho, abashinwa batamba neza, abakobwa n'abahungu. Ni ukubera utabakundishije imiziki yacu, mwe muca muvuza ibindi, murabacangira. Bakunda indirimbo n'ikiri mu rurimi rw'Abarundi, mugabo usanga mwazanye Igitanzania, Kinyarwanda, Igikongomani, Ikirusiya. None abana bacu mubaza ko bazogira hehe? Bazobana n'aba tuzokwagura imbibe gute ngo abana tuvyaye barongora abazungu, abandi barongora abaki n'aba étranger? Abajournaliste bo ngaha bose n'aba étranger. Ngo muri aba étranger. Gute? None ko mugurura imbibe, ntimukundishe abantu igihugu cyanyu, ibintu byanyu. Kinatambishije abazungu kugira bumve ko umudiho ujya n'umutsibo, si uvuga ngo narahinduye, ujya n'umutsibo w'Uburundi, ujya n'ikizomba n'umutsibo w'Uburundi tuwushyize mu bicurangisho witwa umutsibo. Uranyumva? Yego. Barakurumva rero n'intambo z'Uburundi. Abazungu rero bari ngaha barakunda gutamba bizijya ntambo. None kubera iki tubakundisha zijya ndirimbo? Kandi abaririmbyi bo ngaha baraziririmba ni benshi, si jewe ndi umwe. Mugabo mwebwe ntibubakundisha indirimbo z'iwanyu, mukunda iby'abandi. Rwanira rero igikorwa cyawe, nibyo bama batubarira. Turwanira igikorwa cyacu kituzanira umwimbu, kubera mu basani nta mwimbu dufise. Nukuri twofuma turima ibigori hari dusumbwa n'abarima ibigori n'ibijumbu, bo ku kwezi barabona umwimbu, kandi urumva bakoresheje amahera yabo, natwe dukoresha amahera. Ya, Vivi Muyomba yaragiye muri Tanzania, aho yamazeho imyaka ishika kuri 5 ariko arakora, novuga ngo umwuga wiwe, ariko aravugiriza, novuga ngo band. Nyibutsa, ya band yitwa gute? Machos Bandit, yeah. Red J. Ya, Vivi Muyomba, mbega ni kihe kintu wakoze muri Tanzania kugira ngo umenyekanishe umuziki ndundi, umenyekanishe novuga ngo akaranga kiwawe, bamenye ati bwa bundi Abarundi barashoboye? Ah, wariko wumva mvuga cyane rero, wibaza ko uvuze neza cyane, mbaje ikibazo gitani. Jewe Muyomba nabaye imyaka 5 muri Tanzania. Imyaka 5 nabaye muri Tanzania, nta munsi n'umwe ntajya muri studio. Uranyumva? Yego. Ngo nerekane inguvu mfise mu ma studio ya hariya, kandi barabona ko ndirimba neza. Indirimbo narazikora mu ma studio, uranyumva? Yego. Mugabo indirimbo zose nta nimwe najenzanye, kandi nta nimwe yavuye hariya ivuzwa ku iradiyo yo muri Tanzania, kandi nta Murundi n'umwe nigeze numva guhera kuri ba Canjo basi bamwe nahora numva nkivuka, nigeze numva indirimbo yivuzwa muri Tanzania. Sinigeze numva indirimbo yatanguye kuvuzwa muri Tanzania yari indirimbo ya Kidumu, Sintopenda Tena, nayo ni ya Kidumu yavugijwe muri Tanzania. Ce navuye ngaha ndayiririmba muri karaoke, nshitse hariya muri rya bendi narayiririmba cyane. Ntayuzi iyo ndirimbo, ndabizi, Sintopenda Tena ya Kidumu. Iyo ndirimbo umumanaja wanje wo muri band yitwa Gardner yarayikunda cyane, acarondera iyo ndirimbo ko yakora kuri Clouds FM, radio ikomeye cyane muri Tanzania. Yeah. Arazwi cyane, iyi histoire birazwi ko n'ubu aracari harabizi. Nta ndirimbo y'Umurundi yigeze ivuzwa hari amategeko, nibyo nakubwiye, amategeko yuko umuririmbyi wo muri Tanzania arihwa abeshwa n'igikorwa ciwe, kandi igihugu kikamuha support, uranyumva? Yego. None kubera ko Diamond asohoye indirimbo ubu nyene, si jalousie na Diamond, mumbabarire n'abandi, ndiko mvugira igikorwa cyo ngaho. Umuntu wo ngaha mu Burundi niho hari ama views menshi ya Diamond. Aya ama views menshi y'abasani bo muri Tanzania canke mu Rwanda canke bayakura mu Burundi. Ongo kweli? Ndabeshi? Kweli. Indirimbo isohotse no mu Rwanda, umusana atazwi atangura kuba hit mu Burundi. None twebwe kubera iki tutavuzwa muri Tanzania, tutavuzwa mu Rwanda, tutavuzwa muri Congo, muga twe tukavuza abandi? Umva tuzorihwa gute? Kandi naho wokora, naho worara urakora indirimbo, ntibazopfa wumva ko wakoze. Kubera iki? Hari indirimbo nyinshi zicanganya abantu. Wuguruye imipaka ngo abantu bagire ibyawe, ntibaba bakibikunze. Naho worara urasohora ajya amahera ugira ati uyagarure, biragoye kubera n'igihugu ntikiba kikunze. Ni ya YouTube nakubwira. Kubera iki ngaha indirimbo zo hanze arizo zisara, twebwe hariya batatuvuza, ntibakunda kumva nawe urara uraririmba nk'umumarayika? Kubera iki bamwe mu baririmbyi benshi, abafise imiduga canke amazu yabo, uzosanga mu nzu iwabo bariko baravuza indirimbo zo hanze? Kubera iki badateza imbere ba Barundi nyene? Kubera iki batavuza za zindi baza kuvuza za Diamond, za Harmonize, ntibavuze? Umuririmbyi n'igihugu n'ibintu bitandukanye. Ni nk'umunyagihugu, ni nk'umwenegihugu. Nashaka kumubuza kumviriza indirimbo y'umuntu wo hanze muri alimentation ziriho. Woreka kugura isukari yo muri Tanzania, ureka kugura isukari ya hehe, ugura icyo ushaka. N'umuziki rero, no mu nzu muri telefone yawe wumviriza indirimbo ushaka. Navuze ku rwego rwo twebwe kugurisha igikorwa cyacu. None Birumvikana. Eh? Birumvikana. Erega biranashoboka nuko mu Rwanda bakubwira yuko nta ndirimbo, 80% ni indirimbo z'Abanyarwanda. Uri umujournaliste nkawe, ugiye no kuvugira n'ikiganiro naje baca bagutelefona ngo wewe, ngo esha, ngo se ngo ivyo, ngo wewe ngo ubikura hehe se, ngo abana b'u Rwanda se ntibazi gucuranga neza? None mu Burundi bigenda gute kugira twebwe natwe ntidukundane, tube ini wumve ko kandi twe tuzi umuziki cyane, twe turahinduka? Abarundi nimwe nimutuzi cyane twe, mutugire bakatuzibirira imbibe, umuziki tworimba muri aka karere bonyine, ahubwo boca bugurura imbibe kugira batangure kuza baraduhamagara. Ukaca usanga rero kubera Diamond canke nde wamu uwundi musane ko mvuma mvuganye nabo n'abandi buguruye imbibe, bamuhamagaye Muyomba canke bahamagaye uwundi Fizo canke bahamagaye Roriro canke Satbi, bamuhaye nk'imiliyoni 2 canke 3, naho nyene bamubwira ngo none ngo araza tu, ngo atakuya, ngo sinuwa papa. Ukaca usanga rero wa wundi avuye hanze akubise nka 20 million. Ko none wewe wumva biri hehe? Turiko tuja hehe? Ya, mu kurangiza, Vivi Muyomba, abakunzi ba Vivi Muyomba n'abakunzi bakaca bampa nka 200,000 kubera ntazwi jewe. Ya, dukunde ibyacu, twongere dukundisha abanyamahanga ibyacu. Mu kurangiza, nka Vivi Muyomba, abakunzi b'umuziki ndundi n'abakunzi ba Vivi Muyomba muri rusangi barifuza kubona uyu mwaka wa 2021 collabo ya Vivi Muyomba ari kumwe na Rina Branche. Mbega ko ari abantu bari hafi na hafi, ari abantu. Bamana igihe cose, mbega nta kuntu mworaba kugira ngo muryohere abakunzi b'umuziki ndundi? Murakunda tugize featuring? Yo bitesa vraiment. Reka tubironde, turondere iyo ndirimbo, turabe izo dushikana. Mbabarira, ariko sinanse yuko indirimbo zaho hanze tuzumviriza, kuko twe abaririmbyi baba muri Amerika turakundana, isi yose abaririmbyi turakundana. Navuze kugurisha igikorwa cacu mu Burundi, ntakujya kwa gahawa, nakuvuga tukigurishe mu Burundi. Oya, naho twohemberwa twe, naho aho duhemberwa hose, uranyumva, aho duhemberwa hose, mugabo igihugu kibe kituzi baza. Hama kujya abandi badashaka indirimbo zacu ko zivuzwa mu bihugu byabo, natwe twikunde. None twe batwange ce twiyanga, natwe ce dukundunira no yes. Ya, reka dufate akanya tugushimire kuba wemeye kwicarana natwe kugira ngo tuyage bimwe bimwe mu bijanye na kariyeri yawe ya music. Twizera yuko n'ikindi gihe nitwagusaba ikiganiro uzotworohera nkuko watworoheye. Oya, ndabashimire mwebwe. Kwanza TV yanyu ni Ndaha TV, ya Ndaha TV. Mwe murahaba umwanya wose, rana murihangana, izuba rirarenga mwazindutse. Imana ibahezagire, mubikore, hanyuma tugwanire ibikorwa byacu twese, kandi tubigwanira, tubisabe kuko biriho ya natwe tubishigikire. Akakigoro mufise ko kuza kuturondera, basi mubihembegwe, natwe bwe tubihembegwe, sibyo? None hama mu wundi munsi karibu, turahari. Bakunzi ba Ndaha TV n'abakunzi b'umuziki ndundi muri rusangi, genda kuri YouTube wandike Vivi Muyomba, ukurikirana indirimbo ziwe, indirimbo z'akaranga vraiment, indirimbo ubona ko ziri ku murongo. Wongere ugire subscribe chance abone kuri Ndaha TV ho tarabikora. Turagukeneye kugira ngo ubandanye dushigikira, natwe tubandanye tukuzanira ibintu bimeze neza. Turagushimiye. Murakoze cyane.